Salama' melambi' lako kita sola nasang, lan melambi' totemo la tabasa tu diona kadanna maserona Puang Matua. Apa dolo jio mai to melo kita massambayang, ta massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' olomi, o Puang, belanna iatu mamasemi tontong bang kisa'ding sia payan lako kami sola nasang. Sia tontong bang kami rondong lan mintu' allo katuoangki. Na totemo melambi' iatu la kipatarru' tu diona pengkarangan mangka mipapatuan kampan tasimisa'ki, apa dolo jio mai la kibasa tu diona kadammi, sia la kibasa, sia la kinannungan, bia na ma'din la mangalainan lan mata penaangki sola nasang. Iamote tu passambayangki, o Puang, kisorong sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu la mendadi pa'basanta lan melambi' totemo, iamotu bunga'na sura'na Rasul Yohanes pasala' 3 aya' 10 sae lako aya' 16. Pertama Yohanes pasal 3 ayat 10 sampai ayat yang ke-16, susite tu kadanna Puang Matua. Lalanna pa'kaboro' tongan. Dionamora te nanimo sombo, umbanna tu anakna Puang Matua na umbanna tu anakna deata bulituk. Minda-minda tang pogau' kamalamburan tae' nalu dio mai Puang Matua. Susi dukato tu tang umpakaboro' siulu'na. Belanna iamote tu pangadaran mangka mirangi dio mai mulanna, kumua sipatuki' siala mase. Tae' nasusi Kain tu lu dio mai deata bulituk umpongko siulu'na. Apa bannangna anna pongkoi? Belanna mintu' penggauran kadake, apa penggauran siulu'na malambu' ia. E sangsiulurangku, da' mikamangngai ke nakabiri'komi te lino. Kita taissan kumua tilelemoki' dio mai kamatean lako katuoan, belanna tapakaboro' tu sangsiuluran. Iatu to tang ma'pakaboro' tontong lan kamatean. Minda-minda ungkabiri' siulu'na iamo papatean, sia miissan kumua iatu papatean tae' katuoan tontong sae lakona dio kalena. Na susite tatandaimo tu pa'kaboro', belanna mangkamo Kristus ussorong sunga'na diona kita. Sipatu dukamoki' ussorong sunga'ta belanna sangsiuluran. Rampo inde mato tu pa'basanta, na iatu la mendadi pa'nannunganta ba'tu mendadi panglisuan kada lan te pa'basanta, iamotu nakua, anaknaraka deata bulituk ba'tu Puang Matua? Anaknaraka deata bulituk ba'tu Puang Matua? Apakah anak-anak iblis atau anak-anak Allah? Iatu mintu' kasipulungan pada den atoranna. Iake mentamaki' misa' kasipulungan, sadiaki' untamai tu atoranna. Iamoto tu mendadi tanda kumua lanki' kasipulungan iato. Tenmo a'ganna tu to ma'patongan lako Puang Matua lan Yesu Kristus. Den lan Eklesiologi Gereja Toraja disura' kumua, iatu to sipulung lan kapatonganan lako Yesus Kristus mentama rekenan to ma'rapu lan Puang atau keluarga Allah. Iate pa'basanta den da'dua tu a'gan nalesang lako kita. Umbannamora tanii mentama? A'ganna raka anakna deata bulituk, ba'tu a'ganna anakna Puang Matua? Susite tu a'ganna anakna deata bulituk. Tang umpogau' kamalamburan, tang umpakaboro' siulu'na, tontong lan kamatean ungkabiri' siulu'na tu disangamo kumua papatean nasayu' katuoan sae lakona. Na disura' lan te pa'basan tu Kain digente' lu dio mai deata bulituk, belanna umpongko siulu'na bannang mintu' penggauran kadake na penggauran siulu'na malambu'. A'ganna anakna Puang Matua, siala mase, tilele dio mai kamatean lako katuoan bannang umpakaboro' sangsiuluran. Ussorong sunga' belanna sangsiuluran. Dadi iatu penggauranna anakna Puang Matua menggaronto' lan kasialamasean. Siala mase lan pa'tangngaran, buangan kada, sia penggauran, la masussa sia masannang dio la ditingayo la sola. Sulaimi tu pa'inaanta sia katuoanta, umbannamora tanii? Tae' siaraka mangka uai anakna deata bulituk, mangka to mendadi anakna Puang Matua? Ba'tu mangaku anakna Puang Matua, na iatu penggauran kadake? Mangka mani padang sangtengkan ba'tu sangbuku kada, na senga'-senga'napa to naurungan sayu' kamana-manan lan lino sia sayu' duka undinna. E, tangia paningoan te katuoan nakamaseangki' Puang Matua. La dipake te katuoan mendadi sa'bi diona pa'kamaseanna Puang tontong siala mase menggaronto' lan Kristus Yesus. Amin. Kurre sumanga', o Puang, belanna mangkamokan mirondong sia mikampai, umbasai sangtan te kada maseromi, iamo la mendadi kada peada' lako kami massola nasang. Marannukanni ammi patorro melo lan mata pa'inaangki lako kami mintu' taummi, angki pogau'i lan mintu' allo katuoangki. Tontongmokomi urrondongkan sola nasang lan allo-allo la kipatu lako, la ungkarangi tu diona pengkarangan tu mangkami bengkan pantasi misa'ki. Ben dukakan kabattaran sia kamaupuan la ungkarangi tu diona mintu' pengkarang mangkami papatuangkanni. Pabatta'kanni lan kapatonganangki, den upa' angki ma'din la unnolai tu katuoan tu miben siapakan situru' lalan pa'poraiammi. Kurre sumanga', o Puang, iamo te tu passambayangki, kisorong ma'tete lan Puang Yesu, Puang pe'la'bakki. Amin.